Hôpitaux de Paris fera donc carrière au service de ses compatriotes bas-bretons dont il pratique parfaitement la langue dans l'obscur Lanilis infinibus terrae. dans l'obscur Lanilis. C'hwi gav bras an dra kredatud Lanilis, hein? Ha petra eo Plougerne neuze? Hein? Setu eo medisin neuze e kêr Lanniliz ha war ar maez. Barrek eo war e vicher, bet o teskiñ e Pariz ha surijian, chirurgien ouzhpenn, brezhoneger. Talvoudus-bras da poent-se evel-just, betek ar bloavezhioù 80 e oa bet talvoudus. E mod-se, bon, em eus lakaet dija, em eus lavaret an dra, hein, medisined a ranke deskiñ un tammig brezhoneg. Soñj em eus ya an doktor Goas a yoa deuet eus Kerne koulskoude e ouie ket brezhoneg. Em eus klevet tud kozh e Rouaneg e lavaret eo tiskouez-se penaos kemeret an derchenn la gant an gant ar groez ar gor-muzulier e termometr n'eo ket deuet ganin. Ah ya, ah ya, tiens. Ah oui. E tiskouez an dud neuze penaos ober gantañ. Setu, hag e lavar en oa desket neuze. Lakit an dra-mañ en ho penn a-dreñv. Hag e tiskouezit an dud. Em eus desket klevet an dra gant Voilà, setu n'aura ket deskiñ brezhoneg evit mont e Rouaneg. Ya, ya. Setu. Un den maledezus oa ouzhpenn, doktor Morvan, un brokus tost ouzh an dud, medisin ar beurien ar re baour. a veze graet outañ. A-bell e veze galvet e goueled Leon zoken. Lakaat ar merc'hed da gavout bugale ivez gwilioudiñ, un stourm ouzh ar c'hleñvedoù spegus a yoa d'ar poent-se kalz, ar c'hleñvedoù red e-giz ar c'holera, hag a oa deuet en-dro e vro e bloavezh 1832 hag e deu en-dro adarre bep an amzer. Ar vreac'h, hein, la, la variole, André, non hein, ar vreac'h, Il y a déjà er vreac'h le vaccin. Da c'houde hon eus anvet ar vreac'h evit lavaret le vaccin peogwir e oa diwar ar c'hleñved-se oa bet ijinet gant Jenner. An diphtérie hag ar kroup, kroup zo la, la, la diphtérie laryngée, non, n'eo ket? Ya. Hag en ist, le kroup, kroup. Hag en istor a zo, hag a zo skrivet Barzh ul levr zo bet skrivet gant ar medisinal, le docteur Dess deus Kemper, Mort d'un médecin, war-dro bloavezh 55, hag e gustum skrivañ. Galvet oa bet an doktor Morvan e Lanniliz abalamour e Prat-Paol, ouzh ar emañ Prat-Paol e Plougerne en tu all d'ar Pont an Diaoul, Pont-Krac'h. E oa unan bihan o vont da vougañ gant hennezh ar c'hleñved-se. C'helle ket kaout e alan ken. Petra vez graet da poent-se? Toullañ, toullañ dignan. Ya. Hag edo ur c'hennegaout e Pont an Diaoul, ar mor o sevel o vont da, da, da c'holo ar pont, hag e gwall amzer oc'h ober avel hag edo leizh evel-just ar pont, hag al loan oa o rinklañ war ar pont, war ar vein, hag emañ a lavare eo deomp tav abalamour an bihan zo da vervel hag ar mor o sevel al loan o rinklañ a-benn ar fin oa ne gaet er penn all ar pont gellet en e gaout a-walc'h bred a-walc'h en ti e ha toullet gouzog an bihan amañ ha saveteet an bihan gant an doktor Morvan hag anaout a reoc'h an dimezell Kareiz apotikerez en an iliz hein a zo bet talc'her he zad, he zad-kozh oa medisin e Lanniliz ivez, an doktor Kareiz. Hein? Tortig Lanniliz? Hein, tort e oa, ya. Me soñj ma mor va, va zad a ganet e bloavezh dek, hag en-dro e dro e bihan c'hoazh, eat en amprevan ivez gant daou lost, ez petra vez graet da hennezh? Bet a deu keu e galleg, en amprevan, ha toullet e skouarn un a c'hoazh o tont e-maez, Hag e vamm lavare dezhañ, ket a bord an pras, d'abord em eus gwelet Tortig Lanniliz o vont da dremenañ. Penaos e veze anvet ar vedisined Tortig Lanniliz abalamour edont. Hag hi a lavar eo he zad-kozh eo he doa saveteet an bihan, n'eo ket an doktor Morvan. Met bon, an istor a vojenn a zo brav. Hein. Setu, da c'houde-se neuze.